Mala pensada en un dia de vent, estendre notes en pentagrama. Passa el que passa. A la primera lanada em fugen les lleugeres, les semifuses, les fuses de pressa, amb aquella mena de moviment intens, com un nervis de pega, que ensopega i desapareix. De fa a do, les semicorxeres fan saltirons en síncopa, temptegen l'atzar per si es queden voluptuoses com un llavi carnós, però llevant és insistent i peten com una bombolla. Darrer, a mi, 3 corxeres s'entenen, es piquen, l'amor és una pinça i allà s'hi arriben a mi, fa, sol. Una negra al sí, ben del mig, com el dijous, de passa ferma, sensual, negra i farèstega, com la gola de Waits. Vol aguantar la ratxa, però el vent remunta i després de 3 caramboles al re s'aclofa i cau. Caldrà una bona empenta, un vent marcial del nord per fer fora les pesants, la blanca i la rodona. No se'n van ni amb aigua calenta, lubriqueu-les bé. Passa el que passa, mala pensada en un dia d'hivern i de vent. Estendre notes en el pentagrama. Se'n van. Bona nit, benvinguts al Perifèric Poetry de Terrassa. Conscients que sou aquí no pas per nosaltres, sinó per les begudes que se serveixen a la barra. Res, 4 paraules, unes pinzellades. A l'hora que és el Perifèric. El Perifèric Poètic és una nova proposta en l'àmbit poètic que encara no havia arribat a la ciutat, poesia escènica. Es tracta de fer arribar a la perifèria, perquè sí, som perifèria, les noves propostes que venen des de la ciutat de Barcelona. És una iniciativa del grup de literatura Mirall de Glaç, els Amics de les Arts. I recordeu, la barra just allà al darrere. Preus assequibles, demaneu. Ara jo us explicaré una mica com funciona això del Perifèric Poetry. En primer lloc, tenim dos artistes convidats, en aquest cas, d'acord, que els donarem moltes gràcies per ser aquí avui. Ells vindran, ens deleitaran en poesia escènica i oral. Després, un espai per a tothom qui vulgui participar, micro obert. Podeu venir aquí i deleitar-nos amb les vostres poesies orals. Com hem de fer això? Hi ha una noia per aquí al final, just a la barra de so, que és l'Eli Rodway, que té una llibreta. A la llibreta l'Eli inscriurà els noms de tothom qui vulgui participar. Després de l'actuació del convidat, us anirem cridant aquí per ordre que us han apuntat, us presentarem i pugeu. Reciteu el poema i aplaudiments. Què més? Per acabar, aquí just a la vostra mà dreta, ara, tenim una taquilla inversa. Què és la taquilla inversa? La taquilla inversa és la vostra oportunitat de col·laborar. Si no pugeu a recitar o si pugeu, podeu participar amb el vostre donatiu. Per què? Perquè aquesta iniciativa es pugui seguir fent i també una part pels nostres convidats perquè puguin seguir portant la seva poesia a la perifèria. Moltes gràcies.
I ara sí, ara arriba el moment dels convidats i us els presentaré. En primer lloc, suposo que us han informat a fora, havia de venir el Dante Alarido, però malauradament està ingressat, no podrà venir. Per això hem de rebre amb doble aplaudiment als nostres convidats, perquè quan els hem trucat ara fa poca estona han dit i tant, vindrem de seguida. Ells són la Belén Roldán i el Cisco. La Belén Roldán és de Terrassa, ha participat en diferents poetry slams. I el Cisco ens fa molta gràcia tenir-lo aquí, perquè el Cisco és el pare de la criatura. Què vull dir amb això? El Cisco és el que va crear el Perifèric Poetry. Ell el fa de speaker a Sant Boi, ha participat en molts slams, també ha fet de speaker en diferents slams, i el Cisco té un llibre d'un poemari, que també podreu comprar si voleu al sortir, que es diu El tiempo ya no importa. Crec que val molt la pena que llegim perquè quan el veieu, quan el sentiu aquí direu i tant que el vull. A part d'això, el Cisco també treballa en altres iniciatives. El Cisco treballa amb els Berzos de Pizarra, una iniciativa de poesia al carrer. També té una altra que es diu Piano Spoken Word, que això si entreu a la seva web sabreu de què va i direu, jo vull veure això. Què més? Fa teatre amb la companyia de l'Equilibri i per acabar també participa amb el Dante en l'espectacle Poesia a Tiros. I ara sí, no ens fem pregar més i donem un gran aplaudiment als convidats. Bueno, la Belén em diu que ella pujarà després d'aquí una estona, jo faré un parell de poemes i després puja ella i jo baixaré i així faig un glop a la birra i anem fent i anem tornant. La veritat és que estic aquí i no tinc ni idea del que faré, perquè m'he assabentat que havia de venir a les 6. Llavors, bueno, faré el que sigui. Bueno, moltes gràcies per convidar-me. Jo la veritat és que estic superencantat que la iniciativa vagi escampant-se. Va néixer a Sant Boi, al Perifèric Poetry, a la Masia, que tenim aquí els senyors de la Masia, que sempre venen a la inauguració dels perifèrics. Després va passar a Badalona, també està a Mataró i ara a Terrassa, o sigui, tenim 4 perifèrics i jo supercontent. I ja està, ja no m'enrotllo més i vaig a fer poesia. O ho intentaré. Empezamos el día, cada mañana, con las alas manchadas de sótano gris, de subsuelo mugriento, por donde corren las vías, por donde corre el veneno, y se agolpan las brisas en serpiente vagón. Acabamos el día, cada jornada con colmillos, puñales, enseñamos las uñas, arañamos el aire, nos vengamos con otros de nuestro horizonte marrón. Y así vamos, de parada en entierro, adorando el silencio, rodeados de mundos, sin querer conocerlos. Y nos miramos como se miran dos montañas que se hacen sombra, como mira un ciego la primera llama de un incendio, como se odian dos aviones que se estorban en un cielo sin final. Y así vamos, un paso tras otro, la constante marcha de lo correcto y la equívoca apariencia para la competencia en el mercado, como un ejército negro que ha roto el espejo y sigue cayendo en una danza macabra que nos conduce al infierno. Así vamos, un paso tras otro. Imparable decadencia del precipitarse del hielo. Empezamos el día, cada mañana, haciendo de la prosperidad una lata, de la esperanza una manta, que nos protege del frío, que nos convierte en un río y nos empuja, perdidos, cada uno en una dirección. Empezamos el día recordando poemas, releyendo teoremas que nos pinten las alas, que nos golpeen la espalda y nos hagan creer que estamos mejor. Y así vamos, de mentira en entierro, recogiendo migajas, levantando una valla
confundiendo las banderas con la sangre, la política con la urna, el rifle con el lenguaje, la pobreza con el hambre, la poesía. La poesía no es la revolución. Y así vamos, un paso tras otro, confundiendo enemigos, ignorando que no es la boca, que son las manos, que todo peso es liviano si lo levantáramos a la vez. Bueno, he tenido un pequeño accidente con el micro, como habéis visto, y pues no sé qué hacer ahora. Vamos a hacer algo un poquito más relajado, creo. Hostia, es que no tengo ni idea, de verdad. De las manos de mi padre. ¿Sí? ¿No? Vale. Bueno, este poema es muy especial para mí. Vamos allá. Las manos de mi padre están hechas de tierra seca y agua de acequia, de puño de azada y manojos de esparto, de 1.000.000 de surcos de barro, secándose al sol. Las manos de mi padre nacieron ya viejas, cultivadas entre fanegas de injusticia y de miseria, pero siempre supieron plantarle cara a las lágrimas con un golpe en la mesa. Las manos de mi padre no tienen destino en las líneas. Nunca existió el futuro para quien lo tuvo que pelear cada día. Y aún así, las manos de mi padre siempre huelen a tomillo en el monte y a frío en el alba, y siempre tienen trigo en las palmas, y siempre bailan con un fandango de voz antigua y quebrada. Quizá por eso no entiendo que hoy aquí, en la comodidad distraída de esta gran ciudad, cuando la tierra hace tiempo que yace olvidada, pero sus dedos siempre fueron ramas de olivo, que hoy haya descubierto de repente sus manos en el contorno de mis nudillos. Las manos de mi padre están en mí. Bueno, y ya me he pasado el mal rato, me voy a pegar un trago a la cerveza y le paso el mal rato a Belén, que va a citar un par de poemas también. Hola, os voy a recitar un poema si me presento un poco con él, porque habla de mí. Que levante la mano quien se conozca, quien no albergue dudas sobre sí mismo, quien diga yo soy y le basten los adjetivos, que levanten la mano los absolutos, que lo hagan las definitivas, que yo me la guardo como se enfunda un arma cargada de tal vez como la lluvia, porque soy la hija del otoño y su baile de mudanzas, transito azarosa en estancias, paisajes o laberintos, siguiendo el hilo sutil de mi conciencia, anudada al origen y en dirección a la nada. Y no levanto la mano, yo no levanto bandera, mi territorio es el mapa del latido y el momento, mi brújula, a donde miro, mi medida, lo que calma, lo que hiere, lo que quiero. Entra en mi casa de ideas, de humores y de elementos, porque hay remolino en mi agua cuando chocan mis corrientes y giro redonda y perdida, vertical y profunda. Me derramo, me evaporo, cristalizo, me congelo y no hay veredicto en la risa o en el llanto de mi espuma.
Soy ilusión de veleta que lanza el amor al viento, y mi aliento, que es verdadero, relativiza verdades, y un soplido basta a veces para izar todas mis velas, y puedo ser torbellino o silbido susurrante. Y a la lumbre de mis ascuas digo paz y soy abrazo. El hogar como un letargo me hace sentir infinita, pero en llamas y en fulgor quemo los siempres y alimento a mis demonios con mordiscos de ceniza. Porque he caminado descalza sobre arena y sobre roca y escalado con mis llagas sosteniendo la cordura, la tierra de mi soledad es fértil, pero quiere compañía para disfrutar del llano y para conquistar la altura. Y juego, pues libertad es jugar a ser mi herencia y mi tiempo, y no levanto la mano, levanto la voz y digo que solo con las palabras soy algo de lo que soy. Estoy en mí y estoy contigo. Gracias. Gracias. A ver, un segundo. ¿Esto? Mentre la Belén agafa una mica d'aire, aprofito per recordar que tots els poetes que vulgueu recitar després us heu d'apuntar a la llibreta de l'Eli. Gràcies. No encuentro palabras, no encuentro las palabras para nombrar aquello que precede a eso que lo cambia todo. Palabras para quedarme en el filo de puntillas, lamiendo el latido en las coordenadas del justo antes. No hay forma de detenerme ahí, en el umbral de lo que está por llegar, el limbo de lo anterior, donde como en un parpadeo no hay tiempo, ni espacio, ni verbo, no hay remedio. Porque cómo saberse en el prólogo del amor, en el preludio de la pérdida, el oráculo de la guerra, en la antesala de la suerte o el presagio de la muerte, en el preliminar del encuentro, el origen del incendio, en el embrión de la herida o el aperitivo de la huida. Cómo saberse en el preámbulo si es invisible, inasible, inaprensible, cómo adivinar el sonido cuando nace lejano y viaja, si solo se conoce cuando se ha oído. Así que me encuentro, como tú, ante la vida, desnuda, respirando, sin crisálida que envuelva y anuncie la mudanza y el tránsito, porque somos gota de lluvia en la ola, piedra en el ojo del huracán, grito en el aliento del ruido, y no hay palabras refugio para esta espera sin nombre, para el justo antes de lo que vendrá, en el que siempre, siempre me encuentro, pero no me reconozco. Así que a veces me quedo muda y atenta, como un cormorán frente al mar, con las alas bien abiertas en la quietud de lo posible, y sé, como él, cuál es mi deber. Me calzo entre la esperanza y el miedo, las botas de la vida, y sin cuándo, cómo ni dónde, sin domesticarme cabalgo sobre el caballo de la luz y de la sombra. Gracias. Pues hace muchísimo tiempo que no leo un poema, porque ya me he acostumbrado a recitar de memoria y estoy bastante más cómodo recitando de memoria que leyendo. Pero este poema lo acabé antes de ayer, y como pues es un hijito y tiene ganas de salir a pasear, y, bueno, no debería hacer esto porque me gusta trabajarlos antes, pero lo voy a hacer. Bueno, el poema se titula Accidente y bueno, habla un poco de la forma que tengo yo de entender la espiritualidad, el misticismo, la religión, lo que queráis, como queráis llamarlo. Al principio fue el hombre, asomándose ciego al origen del mundo. Su minúsculo brazo ante la vida, mayúscula. Su minúsculo paso. Frente al horizonte ignoto, su brazada inútil, su esfuerzo roto, su caries tierna, en mitad de la nada. Al principio fue el hombre agarrando con fuerza un asidero de aire en un abismo que cae. Un secadero de moscas en la sola de Dios, 1 milímetro, espina de sol, tan diminuto como solo el miedo nos hace.
Y entonces el hombre llamó al hombre y se inventaron las calles por donde pisotear la memoria para no estar en fila frente al destino que ensarta y se clava y te rasga tu desnudez entera. Se construyeron las casas, se construyeron ciudades. El hombre llamó al hombre y se alzaron los muros de la multitud. Y así fue como convertimos la historia en un madero carcoma, flotando en el cauce de un río, en un acento vacío en la promesa neblina que sustenta un final. Así le pusimos un precio al pedazo de tierra donde reposar las bondades y entonamos un canto que atravesara la noche y nos guardó el amanecer, una luz que resultó ser un disparo en la sien. Y entonces el hombre quiso ser hombre y alzó la razón. Y se trenzaron los cobres que apagaron las fraguas donde ardían oscuras las épocas. Se iluminaron las casas con un nuevo áurea. Separamos las manos para crear otros mantras. Y cuando creíamos muertas las cruces, el hombre olvidó al hombre y apareció un nuevo Dios. Y aquí seguimos, ante el universo, diminutamente humanos, gritando aún ciegos al borde del mundo, que es la vida. Bueno, y venga, para acabar, para terminar yo y luego ya Belén hace sus dos y ya nos vamos de aquí. Voy a recitar un poema que para mí, bueno, pues que no sé qué hacer. No sé. ¿Grito o no grito? O sea, ¿grito o hago relax? O sea, ¿en tono alto o en tono bajo? No sé si hay alguna preferencia, si no, pues os cojo. Alto. Vale, bueno, pues este es el poema que es un poema que habla un poco pues de la literatura que a mí me gusta, porque al final, bueno, pues se trata de eso, ¿no? Un poco de gustos, quiero decir. Existe una pulsión en el verso, un racimo de luces que aguanta el peso del cosmos, una mecánica hercúlea que hace gruñir las bisagras del tiempo. Hay en el verso una antorcha que alumbra. Hay un pequeño latir diminuto en el verso que persiste incansable contra el ruido de fondo. Un timbre que anuncia luciérnagas, una llave en el verso y un crujir de senderos. Y al otro lado, nosotros, caracolas que esperan que el viento dé sentido a su forma, que nos entre en los versos y se nos quede su eco. Recipientes perfectos cuando la belleza es redonda. Pero yo no quiero versos con trampa ni poemas, sombrero. Lo que yo quiero es poesía que bata las alas, poesía en el habla, poesía en las tablas que incendia las almas y nos haga perder la razón, poesía desnuda al baile del aire. Poetas coraje que expriman las letras, que extraigan el jugo, la extensa belleza que aún nos rodea. Quiero poetas valientes que digan que no quieren disfraces, que hay más versos en una casa vacía que en un palacio en Versalles, que sepan tocar melodías acariciando los bordes de palabras sencillas y deshagan los nudos, que incendien la aurora y se arranquen la ropa y nos claven puñales, inventen palancas que muevan la historia. Quiero poetas que sepan que no hemos atravesado los siglos a cambio de un mísero pedazo de pan. Que la poesía se esconde en el doblez de los nombres de miles de rostros, que forjáis a espada vuestro propio camino. Quiero poetas que sepan que no existe el olvido. Que la poesía es el pulso que late en las venas de los pueblos que alcanzan la belleza y la gloria. Que los renglones torcidos también cantan la historia y huyan de los poemas panfleto. Y sepan que la verdad
es compleja. Quiero poetas que sepan. Quiero poetas que enciendan dentro del verso una antorcha que alumbra. Había un poco de eco, no sé si ahora... ¿Ahora está bien? ¿O está bien? A ver, este es un poema a un pájaro. Hoy no quiero mirarte, no quiero seguirte en tu vuelo a lo inaccesible, ni imaginar en tus ojos visiones inéditas. No quiero admirar tu aérea pobreza, tu viaje sin peso ni despedida, tierra a través o mar adentro. Hoy no quiero mirarte, pájaro en la ciudad, y no poder ver en mis versos de 4 paredes el gesto de un ave que con palabras como alas pudiera desatar su miedo en el viento y volarlo de un plumazo. Hoy te veo aquí, tan fuera de contexto, en tu alcoba de cable, teja o baranda, atada a tu libertad, a este gris, a este ruido, pájaro ignorante y hambriento, y no quiero mirarte más. Quiero gritarte, expulsarte del centro al extrarradio y lejos. Necesito que tú desaparezcas, que tú lo hagas posible. Pero tú te quedas, no quieres irte, y yo no quiero mirarte más, porque me recuerdas a mí, a mi propia ignorancia y mi desgana, a mis palabras como plumas sin ala, a estos poemas de vuelo corto que entre los escombros mendigan belleza, como haces tú, con las migas entre el polvo. Es que eres la imagen de la renuncia más hueca, pájaro instalado en la ciudad, y ahora me estás mirando a los ojos desde el otro lado de la ventana de este tercer piso sin balcón, donde posados, yo en mi sofá y tú en tu cornisa, pareces decirme, pareces querer enjaularme, diciendo, no busques, no sueñes, no escapes, aquí tienes todo lo que necesitas. Ahora voy a compartir el último que he escrito, que me lo sé más o menos, pero lo tengo ahí por si acaso. Se llama El rumbo y lo he escrito, bueno, a raíz de una persona que me ha hecho plantearme el sentido del rumbo y la necesidad de cambiarlo a veces, llevando un velero en este caso, así que un poco a la línea de esa experiencia. Busco en la escala de los vientos el nombre del que me ha sorprendido navegando en tu rumbo. Me ha golpeado en las alas tan limpio, tan preciso, y yo he resistido tanto para no perder tu horizonte que ahora le busco a ese golpe un grado para medir con él mi fuerza y mi fantasía. Enséñame a hacerlo contigo, a dirigir bien esta nave, a saber, sintiendo, que la dirección se marca siempre hacia un sueño y que en el timón de mis manos mandan a partes iguales la realidad y el deseo. Quiero aprender la medida entre lo que sé y lo que quiero. Dices que quien conoce se anticipa y que ha de ser firme en movimiento para luego corregir si es necesario. Y yo he dado bandazos con mis ganas en tu rumbo decidida contra el viento con mi nave y ahora siento las preguntas como rachas de 100 nudos y voy hacia ti con el aire y me aparto con el peso. Dime tú entonces que sabes lo que piensas tus miradas, si somos destino o paseo. Dime si ves lo que yo veo o repite esas verdades que ya te escuché en el puerto y dejaré que mis alas vuelen para otros vientos. Gracias. Bueno, pues voy a hacer un poema más y ya, ahora ya sé que me bajo y viene el micro abierto. Bueno, pues voy a hacer el que iba a hacer antes, que estaba en triunfo otra vez. Si yo supiera hilvanar el viento y levantar así un grito sin horizonte,
si supiera desenredar el llanto y saber siquiera el motivo por el que lloro, si me hiciera inmenso a mi antojo y zurciese abismos para así no caerme a cada rato, si yo supiera trenzar distancias para hacer fuerte el hilo del olvido y dejar atrás, pero llevar conmigo la sombra de 2 o 3 fantasmas, si en el calor pudiera mantener fría la mente y dibujar en silencio la mejor estrategia, si yo pudiera manejar al menos estas manos torpes que no hacen más que romperlo todo, si yo pudiera secar la fuente de donde brota el miedo y plantar orquídeas que nunca mueran, si yo pudiera. Pero yo solo sé recordar a mi padre, masticar unas cuantas culpas viejas, entenderme solo a medias, que yo de mi existencia solo conozco el temblor de este puente sin extremo, el ulular del viento sin costuras y el crujir de este llanto sin motivos. Que yo lo único que sé a ciencia cierta es que así es la vida. Y lo único que sé hacer con estas manos cada vez más torpes y más viejas es la verdad en el poema. Muchas gracias. Què us ha semblat això? Molt bé, no? Moltes gràcies per ser aquí. Un altre aplaudiment per ell. D'acord, això, informació d'últim moment. Si algú es vol comprar llibres són 16 euros. 6 euros? Ja veieu que val la pena. I ara sí, ara començarem el tema del micro obert. Encara som a temps de qui es vulgui apuntar, pot buscar l'Eli i apuntar-se. De tota manera, havíem pensat que estaria molt bé començar fent un petit homenatge. Què vull dir? Que ens agradaria molt llegir un poema d'un poeta que se'n va anar fa molt poc, que era molt estimat, havia estat aquí a Terrassa feia molt poc, que era el Francesc Garriga, i començarem amb un poema seu. I diu així: aquesta és la sentència. Plantar paraules, regar-les amb paraules, collir-les amb els dits de pell més tendre, danyar les canyes del silenci, barranc inútil, galliner de somnis, sembrar després paraules líquides per disfressar la vida de mort i la mort de vida. Cap pausa. No em pregunteu per què. Molt bé. Em fa molta il·lusió presentar aquest primer convidat. No sé com presentar-lo, el conec de fa molts anys i és una de les persones més poètiques que conec. Què vull dir amb això?
Estima la poesia com he vist poca gent que l'estima. N'escriu constantment. I ara de seguida el podrem escoltar aquí. Vingut de Manresa, Enric de Thiers. Tot el que ha dit la Cris és mentida. Jo normalment sempre llegeixo. La Cris m'ha comentat que feien aquestes coses de llegir, de recitar sense paper i tal. Els meus poemes, primer els penso i els escric. Aquest poema que presentaré avui només el tinc pensat, encara no l'he escrit. Està dedicat, com sempre, a la meva Rosa Rosa. Tot està a les teves mans. Tu decideixes. He construït les vies de tren perquè tu posis els ferrocarrils i els horaris. He obert una botiga de llenceria perquè tu vinguis a estriar els sostenidors robats. He parlat amb el doctor Trueta perquè et receti les meves pastilles quan el visitis. M'he begut totes les estrelles possibles per estar ebri, per fabricar una senyal com la del Batman. Fins i tot t'he enganyat a una guitarrista perquè em recordava tu. Tot està a les teves mans. Tu decideixes. Si no, destruiré les vies de tren. Si no, posaré una bomba a la botiga. Si no, assassinaré el doctor Trueta. Si no, em posaré la disfressa de Joker demà mateix. Si no, em quedaré aquí tocant la guitarra. Tot està a les teves mans. Tu decideixes. Ja veieu que es pot sortir aquí i no passa res. Esteu tots convidadíssims. I bé, tenim un altre convidat que vol sortir a recitar. Diu el poeta José Hierro: la poesía se escribe cuando ella quiere. Pues anem a veure què ha llegit la poesia Ángel Cazorla. ¿Se oye? Sí. Bueno, como yo ya soy un poco mayor, más o menos de la edad de los Reyes Católicos, no conozco este estilo moderno que tienen de la poesía. Yo soy clásico, soneto, décima y cosas raras. Claro que mola. Tuve la gran calma de un libro que tengo publicado que se llama Sonetos al Hombre, aprenderme el primer soneto y el último. El alfa y el omega. O sea que si os parece bien, si no me tiráis piedra os lo recito, ¿eh? Vamos. El primero dice así: ¿qué puede hacer el hombre en esta hora, huérfana de ternura y de latido, en su eterno arrastrarse malherido por el camino ignoto de la aurora? ¿Qué puede hacer el hombre si no llora ese inmenso dolor de haber nacido y sentirse al nacer desposeído de la paz y el amor que sueña ahora? ¿Qué puede hacer el hombre si en su boca habitan los resabios de la pena y pierde su esperanza de infinito? ¿Y qué puedo hacer yo si se desboca el potro en que cabalga mi condena por la pendiente cósmica del grito? Y ahora el último. Me muero como el pájaro. Me muero por los cuatro costados de la herida cuando en el cielo empieza su caída vertiginosamente hacia el otero. Me muero como el pájaro y me entero que la muerte practica su embestida, jugando al ajedrez una partida con las blancas y negras del tablero. Me muero por la vida paso a paso. Me muero como el pájaro abatido. Me muero como el sol en el ocaso.
Me muero sin sentirme arrepentido de haber ahogado en vino, vaso a vaso, el oscuro dolor de haber vivido. Molt bé. Doncs si de moment no hi ha ningú més per aquesta sessió de Poetry Slam, tancaré jo, que per ara m'ho presento. Doncs jo també recito. Un altre, un dels meus, però jo no me l'he pres de memòria. Però bé, una miqueta sí. És un poema que ara fa molt temps que el recito, és un dels primers que vaig escriure i me l'estimo molt. I diu així: la paraula que surt de la boca és vida. La callada, una barca a la deriva. Tota la creació emmudeix quan el poeta es torna escriptor. La inspiració s'esvaeix, només hi ha nafra i coïssor. La vida i la poesia són paraules de veu alta i forta de rugit, bramul o crit. Dins el silenci callat no hi ha nom, ni amén per a qui ja no es llevarà del son. Les paraules han de ser dites. No callis les paraules. No callis les paraules, o callarà el món dins un silenci de campanes tocant difunts. Només quedaran els xiscles de les balenes i els udols dels llops moribunds. Perdrem les preguntes, les oracions, tornarà el gran diluvi i el babel dels vagabunds. Parla'm, o la fosca ens guanyarà terreny. Parla'm, a les palpentes boqueterrossos sense seny. Parla'm, el silenci callat mata. És el silenci dels retrets, el de l'esgarrifança llarga, davant les crítiques dels pares, les mofes dels amics, les mentides dels amants, les promeses dels mossens, les ordres ximples del cap poca solta. El silenci callat mata. És el silenci del qui s'ha menjat la ràbia, el de l'home del calfred sec, del qui utilitza la paret per donar un missatge, l'ampolla per enviar una carta i una pistola silenciada per entaforar un tret. El silenci callat mata. És el silenci de la por. És el silenci de l'esclau. És una mort lenta i muda. És un deixar embolcallar-se per la fosca i veure com el món, a través de les nines, s'embruteix fins a la tenebra. Què, Martí? Bé, no? Què, com heu passat? Us ha agradat? Molt bé, doncs des d'aquí demanar un fort aplaudiment per en Cisco i la Belén, perquè s'ha currat moltíssim, ha estat fantàstic. Aleshores, també us convidem a la propera sessió, que serà el dia 9 d'abril, i tenim com a poeta convidat en Jaume Muñoz. Serà fins aleshores. Que vagi molt bé. I us recordem que si us quedeu per aquí a prendre a sopar alguna cosa, a les 10 hi ha Jam Session amb Rai, Toni, Heartaches. Gràcies.